Nei, en ég með þetta, þú vilt taka blikana? Jú, herðu, það Óskar Hafn, koma með, hvað með? Það bara byrja þú, hvað, viltu vita? Ég vil bara vita allt, sko sem... ok, ég skal byrja, þetta byrjaði náttúrulega gær, hann skýri frá því beinni útsendingu að hann verði ekki áfram og hætti strax. Já. Já. Og það eftir ákvörðun stjórnarinnar. Sem, hann vildi vera fram í miðan desember, þegar riðlakeppnin búin, en þeir vildu ekki verða við því og láta hann fara strax og Halldór Árna, aðstoðarþjálfarans, tekur við. Já. Og strax, tekur strax við. Svo fara allir út að borða í gærkvöldi. Og þar, samkvæmt fjölmiðlum, síður upp úr. Og samkvæmt því sem að maður að lesa, þá ruku Óskar Hrafn, eða ekki ruku, fóruðu, hann og laufið konnars, bara fyrst út, bara nóbúðu, bara og fóru. Ertu með eitthvað með? Gróa á leiti, já, ég með hérna heimildamann sem er í, já, hann er hann í krumma fjölaðinu? Hann er mjög fjölaðinu. Tengdur, hann er mjög tengdur. Í krumma sögu fjölaðinu? Já. Ok. Og hann segir hérna, hann sé komið hluta af sögunni og sagan segir að það hefur verið orðaskipti á milli Flosa Eysteins og konur hans. Flosa Eiríks. Já, Flosa og Eysteins. Já, Eysteins. Flosa Einsteins og konur hans Óskars, Leifjar. Já, já. Og hún á að skvett drikki við þá. Ok. Greinlega einhver hörð orðaskipti átt í stað sem endaði greinlega með þessu og væntalega einhvað í fylti kjölfarið og þau sé hann rokið út. Það er máli að lesi þetta að Óskar og fjölskyldan sé ekki ánægð með framgöngu blika í þessu máli. Nei. Ég skil það. Máli að sko Óskar búin að koma blikum á kortið. Já, já. Hann er búin að sko gjörbreyta landslæginu í Kópavogi. Hann er búin að gera þetta lið að Evrópuliði, númer eitt. Númer tvö, að bara einu best spilandi liði á Íslandi sem því alvar að horfa upp til og vilja stúdera og læra. Já, ég meina, fyrir utan það líka, skilum bara hugmyndafræðin hvernig hann hefur gjörbreytt fótboltanum á Íslandi bara með sinni nálgun. Þannig að ég skila vel að þessi reiði inn að fjölskyldu Óskars út í ákvæðanir. Óskar minn, hvað ertu þannig hjá? Þú ert velkomin í fram. Við borguðum hvaða launa mánuði sem þú vilt. En Óskar Hrafn er sko ég bara þetta bíó sem átti sér stað þetta bíó sem átti sér stað drauma þjálfari sko. Hann er frábær. Já, þetta sem átti sér stað í gær eftir leikinn, þetta var fannst allt skrítið. Hann var seinn í viðtöl. Þú veist kom ekki, hann er svo hann var að fara inn í klefa til leikmanna og hérna tilkynnaði með þetta. Hann kemur svo í viðtal mjög seint. Og hérna og segir frá því að hann var ekki lengur þjálfari Breiðabliks. Já. 10 mínútum eftir það er komin tilkynningin inn á Facebook síðu Blika það að þetta hefði allt verið bara samkomulag, Óskar hefði óskað eftir því að losna sjálfur. Já. Þeir hefði tekið síðan þá ákvörðun að það væri bara best fyrir alla hann og klúbbin að hann myndi losna strax. Sko, þetta byrjar og þetta einhvern veginn svona, þú veist, þetta var svona og svo eins og mér heyrum að þessa sögu að hérna það sem átti sér stað í þessum kvöldverði gær og einhvern veginn svona já, ég veit það ekki, ég veit ekki alveg hvað ég segi með þetta, mér finnst þetta bara sorglegt í rauninni, sorglegur já, svona sorglegur endir á í rauninni, út af öllu sem hann búin að gera fyrir Breiðablik. Mér finnst þetta ofboðslega sorglegur endir af því að hann hefur gert frábæra hluti. Já, alveg stórkostlega hluti. Ekki spurning. Ég meina, ef ég ætti að velja einstakling til að fara út í göngutúr með, Flosa Eiríks eða Óskar Hrafn, ég myndi alltaf velja Óskar Hrafn. Já, ég sammála þeirrar. En sko... Hinn er pólitíkus. Já, þetta er... Ég vissi ekki eins og hann hefði áhuga á íþróttum þegar hann var formaður Breiðabliks. Ég hef ekki hugmynd um það. Nei, en svo er þetta... Það er nú þokkalega vel að mér í Kópavogsfræðin. Já, en svo maður búin að heyri þetta líka, veist, bæði vesinni eða milli Óskars og Óla. Það er búið að það var, þú veist, það var einhver undir alltaf þar sem að menn voru, þeir voru greinlega ósammála um margt. Svo maður heyrði þetta líka, Óskar hafði ekki fengið neitt bakkup frá stjórninni til þess að bæta við sér leikmennum. Hann bara missa leikmennur hópnum, hann fær ekki bakkupi sem hann taldi sig þurfa. Með alla þessa peninga. Með alla þessa peninga. Og svo er þetta náttúrulega líka bara það að, þú veist, síðan þetta líka skrýtin tímpunktur hjá Óskarinn sem hann kemur í viðtali við Ká. Eftir já, það sem hann segir eftir, já. Þú veist, ég held að það hafi svona, þú veist, það byrja að kveikna í bálinu.
Já. Þú veist, það var komin neist í það. Hann setti hann, smá olíu á hann setti bara olíu á bálið og þú veist, þetta bara fyrraði upp skilur. Ég er bara að segja ykkur það. Óskar Hrafn Þorvaldsson er supergrindur. Já, já, já. Hann vissi alveg hvað hann var að gera með hann þessu. Hann veit, hann er svo út, hann er svo bara... Hann er aldrei talað af sér í vitali, sko. Nei, hann er supergrindur. Já, já. Og ekki, þú veist, ég mynd, sko, hann er bara óbóðslega gaman að tala við hennan mann. Það er alveg rosalega gaman, svona, bara daginn og veginn og hitt og þetta, sko. Já, já. Hann er alveg bara... Ég er alveg samanlega, en þetta er bara þetta scenario allt í Kópavogi. Að það segir manni það að þetta samstarf var að fara að ljúka. Það er bara já, í sumar meiri sem að bara svona að fara að upplifa þetta væri hvað eitthvað skríti. Síðan úrslitin líka undarfari, það er búið að vera eitthvað skríti bara í gangi í Kópavogi. Þú veist, þeir eru búin að tapa nátt bara öllin leikjum ykkur tvo mánuði meira og minna. Þú veist, það er einn og einn sigurleikurinn á milli en ekkit í takt við Breiðablik eins og liðið er. Þú getur ekki alltaf verið á toppnum. Nei, ég meina, það er ekki það að séu bara tapaleikjum, það er svona hvernig þeir eru að tapaleikjum. Mér finnst leikmennirnir einhvern veginn, þú veist, Nei, að ég veit ekki, þú veist, jú, hann setur upp, en þú veist líka, og pælir í, þú veist, þeir að fara í þessi Evrópukeppni, þeir eru með fullt af leikmennum meiddum, þú veist, þessu gerð, þeir keiftir styrkingar og þeir allir meiddust, og hann spilar á sömu 11, það er ekkit, hann er ekkit að dreifa álæginu fram að Evrópu, svo byrjar í þessu Evrópaævintýri sínu og þá er byrjað kvart og kveina yfir því að það er allir svo þreyttir og uppgefnir og gjörsælega bara springa á liminu skilur en hann er hins vegar ekkert búin að vera álagstýra leikmannum og þá er fara kvart í stjórninni yfir því að hann vantar fleiri leikmenn skilur heitt og þetta, en leikmennir sem að keiftu verum alveg að viðurkenna það er ekki búin að góða kaup Alex Freyr Elísson, ekkert geta fyrir Breiðablik enda því var lánaði til Káa Patrik Já, Ólafur Stefánsson skilur. Þú veist, Eyþór Aron Völler, hann var strax lánaður. Patrik Meiðist. Þú veist, en þetta hefur ekki gengið og þegar hann fjakk fjármagni til þess að kaupa alltaf þessa leikmenn, þess að ná í þessa leikmenn. Þú veist, það er alltaf spurningum, þú veist, hvernig hún nýtir peningan í mína. En svo missan Stefán. Sem var markaðist í maður leysins. Já, já, þú veist, þetta munar þetta. Þeir eru, sko, já, ég þú veist, fyrir mér hefði hann átt að kaupa markmann. Frekar heldur en, þú veist, ég meina Alex Frey, ég meina hvað er áttan að fara að spila honum til að byrja með? Ég hefði frekar eitt peningum í nýja markmann já. Til að byrja með, af því að það er svolítið búið að vera, finnst mér, aðal vandamáli með Blika. Já, stund markvæslan hefur reyndar oft háðið en pínulítið. Þannig að það er svolítið svona. En það er svona, mér veist svona, þú veist, einhver undiraldarna og mér veist, ég skil vel reiði fjölskyldans, af því að það er örugglega bara einhver Já, það hefur bara verið eitthvað reyði gagnvart þessu ákvörðun sem hefur ábyggulega orðið til þess að konan hans fannst hann þurfa að skipta sér af yfirdyrjætt sem hann í veg sent, sem við hefum ekki fengið staðfest í raun og vera því að frá einhver sér varðna, neða, eins og sé, þetta er gróa leiti, en ég held að þurfi mikið til þess að fólk æði út og fari bara í burtu úr kvöldveri já, sem er... Já, sérstaklega þessi kona. Já, þannig að ég held að einhvað gengið á... Sem ég þekki til, ef það er rétt. Og mér finnst Blikarnir einhvern veginn hafa staðið illa að verki... í já, þessu öllu sem máli mér. Og ég held að sko sökudólkurinn í þessu öllu saman er Breiðablik sem klúpur já. Hvernig þeir bökkuðu ekki Óskar upp hann vildi til dæmis ekki reyndar hlustaði svo á hann, hann vildi ekki starfa með Óla Kristjáns en hann var satt ráðin inn í upphafi og það samstarf var aldrei að fara að ganga Nei. Og endanum hlustaði á hann og hann Óli hélt ekki áfram svo færi hann ekki það bakkjöf sem honum finnst að þurfa sérstaklega miður sumri með Breiðablik þegar að fyrir sér þeir eru að missa Stefán og Patrik er meittur og þeir eru í meðslavandræðum og þeir eru þinnri, hópurinn þinnri en hann var upp að tíambils og þess að geta keft við þá Víking og Val þessi topp þrjú seti þá hefði þurft innspýtingu inn í hópinn betri leikmenn en fleiri leikmenn Algjörlega, þetta er bara blanda á svo mörgu, þú veist, þú hefðir alltaf þurft að fá einhvern inn fyrir Stefán, en þeir eru náttúrulega horfa það að vera með Eyþór Aron Völler, við eigum hans skilur, þú veist, það er bara að sækja hann tilbaka á láni, þú veist, ég veit hann ekki sama kaliberi, en þetta er bara, þú veist, ég reyna að setja mig inn í haustjórnarinnar, þú veist, við eigum þarna að náum í hann, ok, allt í góðu, af hverju voru ég bara með hann til að byrja með, leifa hann að svissa myndum, leifa Patrik meiðist, þá glugginn að þú opinn skilur, þú veist, það er svona fullt af hlutum sem hefði verið hægt að gera öðruvísi, álagstýra liðinu betur í byrjun, þá hefði ekki lent í þessu meiðslu seinna meir og leikmann hefði ekki bara sprungið skilur
eftir fyrstu fjóra leikina í Evrópu. Það ég, er alveg fullt af hlutum að næst. Ég skil bara ekki af hverju geti gátt ekki náð í sér einn eða tvo leikmenn. Ég meina hvað verður ársreikningur núna? Einn og hálfu milljarður eða hvað er? Nei, sko, að þú horfir á ársreikningin í fyrra, pabbi. Þeir fengu 200 milljónir í gjöf.